Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 7 sya mũthenya sya Wakyumwa, matukũ 5, mwei wa 10 na mwaka nĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana Wakyumwa waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na twĩambĩlĩlya ũla waĩ minista wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũendeea kwĩkala vamwe na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kwongela vinya kwĩ mũtongoi wa Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, kĩthitonĩ kyake kya kũkitĩa ũsumbĩ 2027. Aineenea kũya Kangundo, Yumbya nĩwakany'a ateti vaa Ũkamba kwĩvathana na maũndũ ala matonya kũete mũaanĩko kwĩ mbaĩ ĩno. Nĩendaa kwĩtya kumya wĩto kwa Akamba. Ĩtava na ĩkunda ya Mũkamba nĩyĩvikie. Ĩtava na ĩkunda ya Mũkamba nĩyĩvikie. Nĩenda kwasya atĩlĩlĩ, ũandĩkĩthya wa kula nũvingũiwe. Lakini ona tasisya andũ mambĩĩe very slow. Yaani andũ maendete kavola. Ekai nĩmũtavye, Akamba, ĩvinda yitũ ya ũtalwa ta mbaĩ nĩyĩvikie. Kwondũ endai mwose kula, ala matosete, ana ma Gen Z, nĩ kana twĩyũmbany'e kũkũna kula 2027. Kula syambĩĩa kũandĩkĩthw'a, yĩthaa ũnyuvani wathengeea, nĩ step ĩla nene. Na yu nũndũ IEBC nĩnatangasie nesa kana ndĩaany'a mĩvaka, kũyĩtha mĩvaka ĩngĩ sya kũtila constituency kana ward, tĩnyuvana o ila syanyuvie 2022 nosyo ikatũmĩka. Kwondũ ũu andũ mayũka mashinani, andũ tũtetheanĩsye kwamba kũandĩkĩthya ũ mwene kura, mwene nthĩ kura, na ĩndĩ yu tũikwatana ta Mũkamba, na tũikwatana ta kĩndũ kĩmwe, na kura sitũ iyĩkĩa kĩkavũnĩ kĩmwe. Nĩnonie kana mĩũngano ĩyambĩĩe kũvangwa, Akamba mũikateleme. Twĩ na mũtongoi witũ wĩtawa Stephen Kalonzo wa Musyoka, na nĩtwĩsĩ nĩwe mũtongoi waitũ na nũkũtwonia ũndũ kũkwĩkwa. Kwoou coalition ĩla ũkũlika nĩyo tũkalika. Nĩenda ũtavya Akamba, saa ii tũikaanĩke. Yu 2027 ivĩla syonthe iketha syĩ wazi. Na ndikwenda andũ mayosa amwe tamo special mbee wa ala angĩ. Mũndũ ambĩĩe ũvanga kula akasya kĩvĩla kya ngania nomination tũkanenga ngania. Vai mũndũ ũkũnengane nomination. Wiper leader nĩwaisye kana kũkethwa free and fair nominations. Kĩla mũndũ oke, ekai kũaany'a ananchi, ekai kũaany'a ene nthĩ, nũndũ o nenyu mũkoka kwĩtya kula ũngwĩtya na tũkeetya. Na syĩtw'e nesa, mũiekana mbathi, kũaanĩka kwa Akamba kũekwe, na kĩla mũndũ aimanya kana kura, mwene kura nĩwe ũkatw'a ũla ũkũkũnĩa kura. Kwoou vai andũ ma mũndũ wĩkĩĩte mũvuko kana wĩkĩĩte kũmbĩnĩ kwake, andũ me kũũ, me ground. Ũkai ground, kwĩthukĩĩsya ũndũ mwananchi ũnũkwasya. Na ketha mũndũ ĩwathanie ala me ivĩlanĩ, etha ĩwathanie kwĩka ũndũ, na ndwaaĩka, ũkeekĩwa scorecard, na etha wĩkĩte nesa, ũkanewa kura, na etha ndwĩkĩte, ndũkanewa. Kwondũ ũu, ona ala mokĩte, no tũsiw'a record sitũ, weekie ata? What have you done to our people? Wĩkĩte community yitũ ata? Na ũtonya ata? Kĩla mũndũ ndesĩkĩe. Ũla ũnaĩ minista wa kũndũ kũla kũmũ, Penina Malonza, nĩwakũlya amũika meyumĩlye kwa wingĩ na kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula mbee wa ũsakũani mũnene ũla wũkĩte. Malonza easya amũika kwĩkonĩa mũno nthĩnĩ wa ũkũni wa kula nĩ ũndũ wa vata mũno kwaĩlya ũũnĩ wa nthĩ ya Kenya, aikathĩa matambya ala maendeew'e nĩ silikalĩ ma kũendeesya nthĩ ya Kenya na mbee. Na vijana wetu wale hamjachukua kura, pia tumefungua katika IEBC, tumeanzisha kujisajili upya kwa wale hawana kura, ili ukaweze kujisajili na sauti yako ikaweze kusikika. Kwa hivyo ninawaambia, kama tunataka vizuri kusikika, tunasikika kwa kura. Kwa hivyo tuweze kujisajili, na hasa hapa Kitui South, ninawaomba jamani, muweze kujisajili. Mkijua kwamba katika constituency zote nane, Kitui South iko na population kubwa, lakini wakati wa kura tunaona kura kidogo. Ningeomba mjisajili na watu wote kwa jumla katika kaunti yetu ya Kitui tuweze kujisajili. Vile vile nimefurahia sana kurudi nyumbani na nimefurahia sana kuona yale maendeleo serikali inafanya. Nikijua ya kwamba nilikuwa katika meza wakati tulichora hii maendeleo yote kaunti yetu ya Kitui kwa Mashujaa Day, na ningewaomba tujitokeleze kwa wingi. Tumeona ya kwamba pia tumepata stadium ya Ithookwe kwa sababu tu ya rais ati kuja Mashujaa Day, lazima angetafutiwa mahali ya kukaa na akajitafutia mwenyewe. Akasema Ithookwe itengenezwe na milioni 800. Sitima, kwa sababu ndio theme kubwa ya hii Mashujaa Day, tumeona amependelea kaunti ya Kitui, akaipewa 1.1 billion, ambayo hapa nimesimama constituency ya Kitui South, sisi tumefaidi pakuu na milioni 350, na hiyo ni pesa nyingi sana kwa kusambaza umeme kwa watu wetu. Kwa hivyo ningependa kusema tujitokeze kwa wingi na vile vile tujisajili kwa kura. Twĩlekany'a na maũvoo asu, Paul Oduor, mũmanyĩsya wa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, nĩwasya kumana na thĩna mũnene wa mũo wa mawĩa ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkumbĩla andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, yu ve na vata wa silikalĩ syelĩ kũlũlũmĩlĩĩlya na kũthũkũmĩthya mĩao ĩla ĩseseaa andũ aya kũĩkĩĩthya mathĩna ala mamekumbĩlaa mamina masomo mainamanyamaasya. Oduor ĩngĩ nĩwaweta kana ve na thĩna mĩkalĩlenĩ ya andũ aya nũndũ syĩndũ mbingĩ ila matũmĩaa kũtembea nasyo na kũsoma syĩthĩĩtwe na thooa wa ĩũlũ mũno. We have limited job opportunities. This has been a very big headache to our country. And it is even more headache to these able differently people. Just recently, as you know, the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Kipchirchir Arap Samoei, has set to enact the Disability Act 2025. This act provided us with a wide range of opportunities. We are requesting the government to try and do follow-up on this act. The employment, the 5% Employment Act. We want all the institution, all the organization and companies to be forced to comply to this act fully. And as our president always say, eti kila mtu acheze kivyake. He has played his part by assenting to this act. As trainees, we also have our part of getting the certificates. The companies, the institutions, and the organization also to play their part by employing 5% of their employees to be person with disability. Amwaitũ ndiwa kauntinĩ ya Masakũ nĩmathuthw'a makwatane na kwĩyĩandĩkĩthya na ikundi no kana kũtetheka na ilovia ila inenganawae kwĩ amwaitũ asu nĩ silikalĩ. Ũthuthyo ũsu nĩ kuma kwĩ MCA mwoloote na kyama kya UDA mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Anna Ndilo, kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kũũya Masinga kauntinĩ ya Masakũ. Nĩasya ũmũnthĩ twĩ na ĩseso ya national government ya ũnengane lĩu wa kũtethya ala avinyĩĩe. Na nĩtũtũngĩa ekali ma Kĩthioko mũvea nũndũ wa kwĩyumĩlya kũka kwosa lĩu ũla wetetwe nĩ selikalĩ. Na ndithuthya mũno aka, nũndũ national government yĩna mũvango mũseo wa ũtethya nginya aka ndiwa, young mothers, na ve mũradi ũendee wa kũnenga ikundi sya aka ndiwa mbesa sya selikalĩ. Nĩmakũlya ala materegisĩte malike CBOs nĩ kenda ũtethyo ũsu waumĩla methĩwe matonya ũtetheka. Ĩngĩ nĩna mũvea wa kũtethya young mothers kana aka ala manatethekie na syana nini. Nĩna program ĩkwĩtwa Ndilo Baby Care. Twĩtha tũi supply pampers, tissue, kalaĩ na essentials sya syana nini. Kwoou ndiũkũlya nĩ kenda aka ala young mothers avinyĩe nĩ kana meyumĩlye, nĩtwambĩa registration drive nĩ kenda tũmanye nĩ meana nĩ kana tũtonye ũmaetea ũtethyo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlekany'a na maũvoo asu o vanini, twosa ũthyũmũo na tũisyokethya nĩ mũtongoi mathaũnĩ. Ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yu yĩmwe ũlea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndie kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya na twĩlika mũtongoi mathaũnĩ nthĩnĩ wa mathaũ ma aka ma FKF Women Premier League ala mambĩĩie mũthenyanĩ wa ĩyoo. Timu wa Kayole Starlets nũkimiwe mbao 2 kwa 1 nĩ timu wa Police Bullets. Haikuenda vile tulikuwa tunataka. Tulikuwa tunajua tunakuja kuwin, but kwa bahati mbaya tumelose na bao moja. Na uchungu sana ni that zilikuwa own goal, but tulikuwa tumejiprepare vizuri, ingawaje tulianza pre-season late, but na believe that leo tumecheza vizuri and especially second half. Wasichana wameamka kidogo and also sub zetu zimework. So mi nashukuru sana hiyo second half vile imekuwa poa. Yes, ukiangalia hii game ya leo, first half tulianza slow kidogo, second half tukarudi tukapick. So tutachukua hii second half vile imekuwa leo, tuende tuiwakie, tuone vile game next itakuwa. And then vile tu nilisema tulianza pre-season late, so bado tunang'ang'ana na fitness kidogo, but na believe that by the time tunacheza game ya pili tutakuwa tumefikisha. Okay, game haijakuwa poa sana. Kitu ya maana ni ushindi tumepata. Tulitarajia itakuwa ngumu 'cause nimekuwa na team siku nne kwa mazoezi. So na try kuintroduce kitu mpya, kitu yenye haijakuwa ikifanyika. So by time najua itakuwa sawa. So ukiangalia kama tuko na 4 weeks. After hiyo 4 weeks hatutakuwa na excuse zingine tena, tutakuwa tushaka na team enough time ya kuweza kudeliver. So utasema tu tunaendelea kuplan, tumepata chances mingi. By time vitu zitaingiana na tutapata ushindi mzuri na bila concede.